Malam-malam ngelamun di situ? Kagak, lagi liatin bintang nih. Sinarnya lagi terang banget. Ya, babe belum tidur. Belum ngantuknya. Ya, babe ngapain sih sikut-sikutan begitu? Apaan? Kalau menurut pikiran babe, nah sekarang kan lu udah sukses. Apa lu nggak punya pikiran buat cari jodoh buat lu gitu maksudnya? Iya, Pul. Lu jangan sampai terlalu sibuk, terus lu jadi males cari jodoh. Terus nya sama Babe, kapan dapat cucunya ya, Be? Ye, belum ngantuk? Mana lu? Ya, Babe. Ya nih, ayo belum ngantuknya, Be. Jay, Babe sama Nya lagi nunggu keputusan Ipul nih. Waduh, nunggu keputusan apaan nih? Keputusan bagi-bagi warisan nih. Pul, jangan lupa, lu harus dapat bagian juga. Gua kan sahabat lu yang paling kece. Lu pikirnya Babe mau ngomongin? Warisan lu omongin. Nya sama Babe itu nunggu keputusan dari Ipul. Kapan dia mau kawin? Ngasih cucu buat Nya sama Babe, ya Be? Bukan warisan. Wah, beneran tuh. Lu mendingan cepet-cepet kawin, Pul. Oh iya, kemarin nih gua kagak sengaja lihat Desi nangis pas lagi lihat lu makan sama Rindu. Gua rasa nih, dia tuh suka sama lu, Pul. Iya, Pul. Kayaknya Desi tulus banget sukanya sama lu. Jay, Be, ayo tuh sama Desi kagak ada perasaan apa-apa, cuma temen dari dulu emang temen doang. Udah titik, itu doang. Ya udah, Pul. Kalau memang elu itu rasa yang terbaik, kita sebagai orang tua sih cuma bisa dukung elu. Ya, Be? Iya. Babe juga. Babe cuma bisa doain lu. Semoga lu bahagia. Gua juga dukung banget, Pul. Tenang aja. Ya, si Ipul kapan kawinnya? Perasaan sebelum jadi juragan jangkrik tuh, dia suka ngejar-ngejar Rindu terus. Iya, sekarang si Ipul kok kagak ada kabar-kabarnya mau kawin. Apa sekarang dia udah sibuk terus kali, jadinya malas kawin. Ah, Ipul bisa aja. Ipul tuh bukannya kagak mau kawin, tapi dia tuh belum dapet calon yang pas. Masih nyari-nyari sampai sekarang. Ayah juga udah bilang sama dia, cepetan deh putusin siapa calon bininya itu. Lagian lusa tuh kan ada syukuran di rumah Ayah. Soalnya si Ipul tuh sekarang udah nembus pasaran Amerika. Sekalian si Ipul ngumumin siapa calon bininya.